Siaran langsung. Kamera di mana? Angkat. Ora. Welcome yang baru datang, welcome. Nih shelter pas crack. Kayak keben ora ya? Keben ora ya anak genine ya? Ya. Kayaknya keben ya, dinyong ya. Ah, nutut keben tapi ada apa ora? Bener ya? Lagi di apa namanya? Di shelter. Lagi bikin video. Bikin video. Ntar kalau api kena ke Bennett enggak sih?
YouTube. Video YouTube. Ini kalau api kebenet nggak sih? Nah, enak. Bodo amat aku mah kebenet ah. Lagi bikin YouTube. Subscribe lu. Subscribe, jangan lupa subscribe. Makanya gue kalau tajam ini dipinggirin. Yang nggak boleh apa aja sih tar? Ya gue kayak mending udah anak, takut gue ke band tadi habis bisa satu star. Oh udah kabur bye semua. Sini kerja. Fadil, pamor, welcome. Lagi ke luar angkasa. Kemana lu sekarang? Waalaikumsalam. Iya, aku lagi di luar angkasa. Ada yang lagi Cari jodoh di luar angkasa. sama cowok-cowoknya dia. Gimana? Iya, itu bener aku di planet Pluto kata pamorku. Planet Pluto. Lagi nyari jodoh. Siapa tahu gitu jodohnya di sini di Pluto. Karena ternyata udah ketemu ya sekarang. Anak sing hilang gak? Anak sing hilang. Anaknya, boleh saya disawer dulu bang? Nyawer. Assalamualaikum. Itu mau manggil positif. Enggak. Jangan gila-gila ya, enggak. Enggak gila aku, Pak Mot, ya Allah. Jangan gila-gila, sabar dulu. Yang penting kita baikan. Ya, Beb, pamit dulu ya. ya Beb, pamit dulu ya. Oh iya, sok atuh silakan. Bebekku banyak tuh. Ini udah di mana-mana loh. Enggak lagi. Itu di Komal sebelah juga bebek. Calon we. Segera betel. Tuh, yang Bang, betel yuk. Betel. kalah ngapain? Pak Mot yang kalah ngapain? Iya, pokoknya jualin sama tepung ya. Anjir, kira kuat. Udah jalan waktunya aku pamit. Enggak ada tepung, enggak ada. Yang enak. Kalau udah jalan waktunya aku pamit ya Allah Pak. Kalau aku betel Kalau kalah hidungnya dikasih lipstick ya. Abang. Iya, aku kalau kalah gitu. Kalau abang kalah mau apa? Ya udah sama dikasih lipstick.
jangan 5 menit, jangan 5 menit. 10 menit, jangan 10 menit. 10 menit. Kalau dan kalau udah kalau udah 10 Unfollow lagi lagi ya, ya Allah. Apa blokir ini di belakang? nanti blokir gua mama. Welcome. Welcome Neng Kian. Apa Neng Kian? Nggak tahu. Aku bukan Lentia, coy. Nah, Itu temennya bang, temennya abang. iya. Kan maksudnya Oh abang mungkin bukannya kakak ini lagi. enggak, mungkin abang kalau siang lihat, kalau malam lain lagi. Sebelah ini, oh Sebelah sebelah enggak ini. iya. Tes tengahnya. Sisi ayo buruan. Aku dibantuin. Tenderku ini di mana nih, Risma? Ntar dulu ya. Wih, ada spender bos di gua. Aku mak cek. Ngeri. Ngeri dong, spender dong. Iya, ngelek sebelah. Kamu mana? Mana? Iya. Enggak, Nah, aku enggak udah share ya. di share. Ya udah sekarang aja aku share ya. Udah di share. Ya udah, share aja nggak apa-apa. Nah, ini siapa kok yang di atas rapi kali? Sungkar bantu aku juga. Kalau lo ada rezeki bantu gue dong.